Шупашкарти Лакрей вӑрманӗнче начар куракансем ӑмӑртрӗҫ. Ҫакнашкал тупӑшу Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртрӗ. Хӗрӳ самантпа манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Старта тӑриччен ӑмӑртӑва хутшӑнакансене ҫирӗп йӗркепе паллаштарчӗҫ. Виҫӗ ушкӑна пайланнӑ хыҫҫӑн пурне те малти вырӑнсене тухма ӑнӑҫу сунчӗҫ. Куҫ курманнисем ӗнтӗ эпир Б1, Б2, Б3 ушкӑнсене пайланатпӑр. Б1 ӗнтӗ вӑл пӗртте куҫ курман ҫынсем унта хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем свет кӗмен очкисем тӑхӑнаҫҫӗ. Кашни спортсмен пӗр пек условинче пултӑр тесе. Б2, Б3-сем вӗсем очки тӑхӑнмаҫҫӗ, очкисерех чупаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем пӑртак кураҫҫӗ. Ҫак спортивный туризмра ӗнтӗ вӗренпе чупатпӑр. Куҫ куракан ҫынсем вӗсем ҫак вӗренсерех чупаҫҫӗ ӗнтӗ чупнӑ чухне. А эпир ҫухалса каясран ҫак вӗрене алпа тытса ӗнтӗ малла чупса каятпӑр. Суккӑррисене куракан ҫынсемпе танлаштараймӑн. Ҫакна шута илсе сусӑрсене ятарлӑ условисем туса панӑ. Пачах курманнисемпе юнашар чупса пыракан ҫын пур. Вӑл хӑш еннелле пӑрӑнмаллине тата ҫул ҫинчи чӑрмавсем пирки пӗлтерсе тӑрать. Ӑмӑртакансен йышӗнче ҫак спорт тӗсӗпе Раҫҫей чемпионачӗсенче хутшӑнса малти вырӑнсене тухнисем те пур. Вӗсем каланӑ тӑрӑх, Шупашкарти ӑмӑрту ҫӗршыв шайӗнче иртекеннинчен пӗрре те кая мар. Чӑрмавсем нумайрах та. Апла пулин те ку спортсменсене пӗрре те хӑратмасть. Осторожно! Ӑмӑртӑва Ҫӗрпӳпе Шупашкар районӗсенче тата тӗп хулара пурӑнакансем хутшӑнчӗҫ. Хальлӗхе вӗсен шучӗ нумаях мар. Хӑш-пӗри спорт туризмӗ пирки нумай пулмасть пӗлнӗ. Анчах ку темех мар. Чӑваш Енри куҫ курманнисен пӗрлешӗвӗ ку енпе малашне те ҫине тӑрса ӗҫлесшӗн. Тупӑшакансем ҫак чемпионата уяв пек йышӑнчӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна тухайманнишӗн кулянмаҫҫӗ вӗсем. Чи кирли ҫак спорт тӗсне аталантармалла. Унта ачасене те явӑҫтармалла тесе шутлаҫҫӗ. Йывӑр, йывӑртарах. Пӗрремӗш хут килнӗ. Вӑхӑтпа чупнӑ чухне пӗртикка хумханан та алсем чӗтре килеҫҫӗ, ун салтӑнмаҫҫӗ. Карабинӗсем темскер пӑрӑнмасть. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан хӗрсем те каччӑсенчен юлмарӗҫ. Анастасия Осипова, сӑмахран, 2 минут та 48 ҫеккунтра чупса тухрӗ. Унӑн кӑтартӑвӗ хӑш-пӗр яшсенчен те лайӑхрах. Мала тухнӑ спортсменсем ҫитес вӑхӑтра Раҫҫей чемпионатне хутшӑнӗҫ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Мари Республикинче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев.